Nii kui hakatakse rajama ühiskonnas mingisuguseid struktuure ja programme ja projekte millegi saavutamiseks, kus inimene muutub vahendiks, nii on ainult aja küsimus, muutub vaenulikuks jõuks inimesele. See, kui vana keegi täpselt tänasel päeval on, see ei oma mitte mingisugust tähtsust. Sa austad seda inimest tema sellise mõttejärgsuse ja sellise tuuma pärast. Kogu maailma majandussüsteem, pangandus ja kogu poliitiline värk kukub kokku ja ma arvan, et kõik need valed ja vandenõud tulevad avalikus ette 10 aasta jooksul, aga ma pakun, et veel isegi sellel 10. Selleks, et me saaksime üldse hakata eetikast rääkima, peab iga inimene võtma luubi alla oma enda elu. Kas on õige oma energiat anda süsteemile, mis on kuritegelik? Sest me teame, et pangandussüsteem on kuritegelik. Aga globaalselt võttes on mul küll niisugune taju ja aru saam, et siin ei päästa enam midagi, see asi veereb apokalüptilisse katastroofi viimse võitluse eest, kes siis maailma oma kätte saab. Me ei osanud seda näha, et vabadust hakkavad kõige jõulisemalt ja agressiivsemalt ära kasutama hoopiski mitte positiivsed, vaid negatiivsed jõud. Tahaksin rääkida haritlaskonna vastutusest. Ka niisugune võrgustik, mis toimib suhtlemisel ja nii palju kui võimalik meedia kasutamisel, millest siin saale rääkis. Niisugust asja me peaksime küll kõigest jõust toetama. Tänasel päikselisel päeval oleme siin Hirve pargis. Oleme Maatriksi saadetes väga palju käsitlenud ka erinevad vaimseid praktikaid, mille ajal inimesed saavad seesmiselt areneda ja küpseda. Kuid nüüd on tulnud aeg selle küpsuse, selle vaimsuse ühendamiseks kodanikutundega. Me räägime täna ühiskonna eetilistest liidritest ja seda mitmetes eri põlvkondades. Me räägime täna missioonist, me räägime pühendumisest. Harvey Cox on öelnud, et maailma suudab päästa ainult müstiku ja revolutsionääri sula. Ja selles saates me kohtumegi mitmete minu jaoks väga eetiliste inimestega, kes on vaimselt väga sügavad ja samal ajal ka kodanikena olnud väga tõhusad ja mõjukad oma tegevuses kogu rahva ja ühiskonna hüvanguks.